Umetnost u nedostatku dokaza. Do you like music, Mr. Finch? Sticam okolnosti, portugalski pisac Afonso Cruz umesto na prošlogodišnje stigao je na ovogodišnji međunarodni sajam knjiga i potpisivao svoj roman Knjige koje su progutale mog oca, za koje je 2009. dobio prestižnu književnu nagradu Maria Rosa Colasso. Tu ga je susrela i naša koleginica Nada Petronijević-Čović i napravila razgovor koji slušate. Dobrodošli u Studio B. A Studio B? Da li je ovo prvi put u Beogradu? É a segunda vez em Belgrado. Ovo je drugi put. Pre nekih 8-9 godina sam bio ovde. Smemo da pitamo za povod? Férias, turizmo. Prosto odmor, turizam. Da li ste tada pretpostavljali da ovde možete imati čitaoce? Não podia, até porque na altura... Nisam mogla da zamislim jer u to vreme čak nisam ni pisao. Počeo sam da objavljujem oktobra 2008. Comecei por escrever um livro chamado Enciclopédia da História Universal. Počeo sam napisavši jednu knjigu koja se zove Enciklopedija opšte povesti. Ova reč je malo zamka, pošto je napisana sa inače na portugalskom, kao i na našem jeziku, počinje slom H. Znači nije napisano kao sa slom H, kao historija, nego sa historija. Što upućuje negde na fikciju umesto na istoriju. To je zapravo jeste jedna alternativna enciklopedija, napisana je kao naučna, kao da su to zapravo činjenice, a u stvari je sve izmišljeno. Izmišljeni autori, izmišljene knjige, lažna bibliografija. Tako sam počeo da pišem odrednice za tu enciklopediju, sakupio ih i poslao jednoj izdavačkoj kući. Omiljena tema autorova, koliko sam uspela kroz čitanje ove knjige, odnos sećanja i priča, i istorije i sećanja. Sim, eu trato muito disso nos livros. Ja se dosta bavim tim pitanjima odnosa stvarnosti i fikcije i mislim da stvarnost nije toliko stvarna kao što nam izgleda, kao što i fikcija nije toliko izmišljena. Za razliku od prve knjige Enciklopedije opšte povesti, u knjizi Knjige koje su progutale mog oca i za koju je naš današnji gost Afonso Cruz dobio Evropsku nagradu za književnost za 2011. godinu. Biblioteka je stvarna, autori su stvarni, romani su stvarni i likovi iz tih romana, znači verodostojni su zapravo. Sim, apesar deles viverem num mundo... Uprkos tome što oni svi nastanjuju jedan svet fikcije, ta okosnica ove knjige, to je stvarno. Da li ovaj roman ima okosnicu autobiografsku u bilo kom smislu? Sim, além dessa parte que... Pored onoga što je zapravo nemoguće da se odvojimo od onog što zaista jesmo. Ja isto kada sam bio njegove starosti, protagonista knjige, isto sam imao jedan tavan koji je bio prepun knjiga moga oca. Bez obzira što čitanje počinje ili traganjem za ocem ili uopšte nekim drugim ocem, ne biološkim, završava se to znanje na kraju zapravo iskustvom. Razumem svog oca, to je čini mi se završni pasus. Nastavio sam da čitam kao opsednut i mislim da sam na kraju ipak pronašao oca, ne zato što sam pročitao ceo jedan tavan knjiga i mnogo, mnogo više od toga, već zato što sam i sam postao otac. Sim, eu acho que a nossa melhor compreensão do outro. Najbolji način da spoznamo jedni druge je preko empatije. Dakle, ako ja obujem nečije druge cipele, dakle, to je najbolji način da ga shvatim ako se stavim u njegovu kožu. Ali, bez obzira na to, poenta zapravo jeste u tome da čoveka čine priče koje sluša, knjige koje čita, ne DNK, ne mišići, ne kosti, već priče. Sim, porque eu acho que a nossa cultura e aquilo que nós somos é formado... Da je naše iskustvo, naše sećanje zapravo sačinjeno od priče. Se formos educados por... Mislim da ako bi nas vaspitavali majmuni, mi smo se tako ponašali kao majmuni. Dakle, ako nas vaspita čovek, ponašamo se kao on, da je mnogo bitno ono što nam pričaju. Nos portamos em sociedade, etc. Tudo. Umetnost u nedostatku dokaza. Mais dites-moi que puis-je faire pour nous? Vous ne demandiez qu'un rendez-vous. Quand je vous ai pris pour un fou, vous ne teniez qu'à peine debout.
Quand ce n'était que le début, vous ne m'avez encore déçu, malgré votre idée saugrenue, que je n'étais qu'une ingénue. Nous n'étions que des abrutis, déjà amants, déjà pétris d'amours amers et d'insomnie, quand nous étions ces abrutis. La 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 ce n'était que le départ, vous me guettiez dans mes ébats, vous vous mettiez dans un état, quand vous commandiez un décor, vous me parliez de décor, lisiez des mots dans le décor. Je suçais une glace Nico. Vous ressembliez à Nico. Moi? Nous n'étions que des abrutis, déjà amants, déjà pétris, d'amours amers, d'insomnie, quand nous étions ces abrutis. Nous n'étions que des abrutis, déjà amants, déjà pétris, d'amours amers et d'insomnie, quand nous étions ces abrutis. La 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 Umetnost u nedostatku dokaza. Do you like music, Mr. Finch? Od koga ste dobili i čuli te prve priče pre nego što ste sami počeli da se krećete po lavirintu biblioteke? Eu acho que foi uma... Mislim da je to bio jedan ustaljeni proces. Prvo su mi roditelji pričali priče, onda sam ja, kad sam učio da čitam, počeo da čitam knjige za decu, a onda već kada sam imao godina koliko i protagonista, već sam počeo da čitam knjige koje su za odrasle. Comecei a ler livros que não eram especificamente para crianças, portanto que... Spomenuli smo taj pojam lavirinta u biblioteci. Koliko je važno ko nas i kako vodi, zapravo kako dolazimo do tih knjiga i kako u odnosu na činjenicu da je sam otac i da brine o otvaranju tog sveta svojoj deci. Eu também acho que os próprios livros são guias. Mislim da su same knjige najbolji vodič, ono što nas vodi. Ja kada pročitam jednu knjigu, ona mi već otvara neke puteve ka sledećoj knjizi. Kao da su knjige strelice koje nas upućuju na sledeću knjigu. Os livros são Virgílios. Da su knjige kao Vergilije koje nas vodi kroz taj svet. Através dessas coisas. E eu acho que čovek koji nema jasnu predstavu, jasne strelice, može zaista lako da se izgubi. I sećam se recimo jednog našeg sagovornika, profesora, koji je rekao: nemam vremena da čitam nove pisce, hoću da završim klasiku. Da li postoje pogrešne knjige, eto? Da li se možemo zagubiti? Por vezes é bom perder-nos por se... Moguće izgubiti se u mom slučaju posebno na sajmu knjige u Beogradu. Alguma coisa. U Portugalu se gotovo 50 knjiga dnevno objavljuje. Pre nekoliko godina da sam ja ušao u knjižaru i tako nasumice uzeo jednu knjigu, velike verovatnoće bi bilo da sam izabrao jednu dobru knjigu. Danas je slučaj suprotan. Danas kada bih nasumice dohvatio jednu knjigu sa police, verovatno to ne bi bila neka knjiga od vrednosti, pošto je danas sve tako kratkotrajno prolazno. Papel da kritika i sim. Zato mislim da je uloga kritike i štampe veoma bitna da bi nas vodila kroz taj svet knjige, da bismo imali neku predstavu o tome kuda treba da se kreće. Takođe i same izdavačke kuće su te koje nas vode, jer one obično imaju određeni smer u kojem izdaju te knjige, tako da sa kojim se mi identifikujemo, biramo
knjige iz tog smera. Alfonso Cruz, sagovornik Nade Petronijević-Čović, rođen je 1971. u gradu Figueira de Foz u Portugaliji. Završio visoku umetničku školu u Lisabonu i Madeiri. Autor je više naslova, bavi se animacijom i ilustracijom dečjih knjiga. Živi na selu i otac je 2 dece. Junak ove knjige je srećnik jer na tom tavanu provodi vreme u društvu najboljih pisaca svih vremena. Sim, eu tentei focar-me só nos... Pokušao sam da se usredsredim samo na klasike, posebno s kraja 19. veka i početka 20. veka. Što na neki način sam išao i na sigurno, jer da sam izabrao neke skorije pisce, da nije toliko vremena prošlo, da su se oni tako učvrstili u to svoje mesto u toj književnosti. 13. poglavlje, Čaj s gospodinom Stevensonom. Nedelju dana kasnije ponovo sam se našao sa gospodinom Stevensonom, uprkos tome što je on bio veliki pisac, obojica smo se udobno smestili u fotelju mog oca. Pogledao je knjigu, junak proverio broj stranica, pogledao riknu, cenu na poleđenu korica, veoma staru cenu i veoma nisku, udahnuo malo prašine i počeo da čita. Sa kim ste vi najrađe sedeli u fotelju? Ko vam je bio omiljeni pisac? Tem muitos autores que gosto muito. To se menjalo tokom godina i vrlo često to nisu bili književni autori, recimo kao Platon ili Plotin. Što se tiče književnosti, to je 19. vek, 20. vek naročito. Normalmente Dostojevski, Kazantzakis, Borges, do Thomas Mann. Gosto muito do Milorad Pavić. Milorad Pavić takođe, mnogo mi se dopada. Moby Dick do Melville também foi assim livro que... Portugalaca Pessoa. Que gosto muito. Takođe volim mnogo poeziju, Ellen Thomas, Cummings, to su nekad mojih omiljenih. Thomas i Cummings. Da li vi pišete poeziju? Escrevo. Pa pišem ja, ali nisam toliko sigurna u to i ne bih se usudio da objavim. Recimo u istoriji opšte povesti, pošto je to jedna zbirka različitih odrednica iz različitih registara, takođe tu pišem i poeziju. Pošto te pesme čine deo te enciklopedije, one su potpisane kao delo drugih pesnika, da se na taj način ja i negde ograđuje. Ako je zaista loše, nisam to ja napisao. Ipak tu postoji razlika, jer ono što ja činim to su likovi, a nisu heteronimi kao kod Pessoa. Pessoa je zaista kreirao likove koji sa svojim identitetom, otelotvorene likove sa svojim profesijama i koji su zapravo se uplitali u njegov život. On ima i jedno pismo koje je napisao, potpisano kao Álvaro de Campos. I a Ofélia, escrita pelo Álvaro de Campos. Umetnost u nedostatku dokaza. Do you like music, Mr. Finch? Something going on in your head. They were aware
Umetnost u nedostatku dokaza. Govorio sam, dragi Bonfine, da čovek ima tu potrebu da pokaže svoju individualnost, svoju različitost i jedinstven karakter u svemu što radi. Ta potreba je snažna, gotovo koliko i potreba da se jede ili diše. Da li je on iznenađen pažnjom koju je kao pisac dobio i tako brzo i velikom evropskom nagradom? Ja nemam zaista mnogo prevoda. Jedini prevod koji imam je na srpski jezik. Bio sam iznenađen, moram da priznam, i iznenađen i na prijatan način. Pisao sam knjige koje su za decu, pisao sam i za adolescenti, pisao sam i za odrasle, tako da je to već jedna lepeza za jednu širu publiku. To pisanje za decu, pogotovo moralna dimenzija je vrlo važna, ta griža savesti podcrtava se u likovima iz ovih klasičnih romana, mogućnost likova da promene prošlost, šta bi promenili da mogu i tako. A kad su tu deca, uopšte literatura za decu, kako o njoj razmišlja? Eu sempre tive essa experiência, ou seja, os livros sempre mudaram algo. Ja sam uvek imao to iskustvo da su knjige dosta uticale na meni, da su uvek nešto menjalo u meni. Tako da kada bih ja to postigao da isto tako utičem na nekoga, ja bih bio u tome srećan. I moja sećanja koja sam recimo imao na knjige koje sam čitao u starosnoj dobi od 12 godina, tokom vremena su se takođe menjala. Tako da knjige koje imamo u pamćenju zajedno se menjaju sa nama, one isto dobijaju sede vlasti, dobijaju stomak, kao mi. A pošto ste rekli da čitanje ima stepenice i da zapravo različiti nivoi, spratovi pre svega, da li postoje knjige kojima želi da se vrati? Koje su to knjige, na primer, i za koje je siguran da će ih drugačije čitati? Já temos outros andares, provavelmente eu li. Ponekad nije čak potrebno ni pročitati ponovo knjigu, a zato što se i naše sećanje na knjigu menja. Svaki put kada se u sećanju vratimo na to, pronađemo nešto novo. Kao što je slučaj, recimo, sa Životinjskom farmom George Orwella, koji sam čitao sa 12-13 godina, i sada svaki put moje sećanje ima spratove. U tom smislu da svaki put pronađem nešto novo, neku novu perspektivu kada se vratim na to. Da završimo ovom činjenicom da živite na selu, pošto je izdvojena kao biografska. Šta vas je tamo dovelo, kakav stav prema životu, kakva razmišljenja? Não foi nada especial, eu sempre... Nije to bilo ništa posebno, ja sam uvijek imao taj osjećaj da bih želeo da živim na selu. I u nekom trenutku sam shvatio da to zaista mogu i da učinim, jer sam uvek radio samostalno, radio sam od kuće, tako da u trenutku sam shvatio da mi nije toliko bitno da li sam u Lisabonu ili sam sat i po vremena kolima od Lisabona. Da li činjenica da se bavite animacijom, ilustracijom dečjih knjiga govori da će vaše knjige, vaši tekstovi izaći iz ove dve dimenzije? Estas atividades nunca são completamente estanques. U procesu mog stvaranja te dimenzije se konstantno mešaju. Ja ponekad krećem od vizualnog da bi nešto napisao i obrnuto. Krećem od neke ideje, neke misle da bih napravio nešto vizualno. I neke od tih knjiga zaista imaju obe te dimenzije u sebi. Ako napišem neku knjigu koja je ilustrovana i vizualno i ono što je napisano se na neki način prepliču. Kako kao čovek modernog doba vidite budućnost knjige u tom smislu? Eu não sei, eu acho que são... Da, mislim da uprko svemu da će knjige nastaviti da postoje i kao što je Borges rekao da je to neka najbolja naša pomoć koju imamo ka našem sećanju, ono što nas potpomaže, dakle, pored štapa, pored kola, pored onoga što nas potpomaže da se krećemo, dakle, to je neki najbolji način puta ka našem sećanju. I knjige su zapravo jedine najbolje naočari da se zagledamo u dušu. Možete da nam izgovorite naslov svoje knjige na portugalskom? Sim, os livros que devoraram o meu pai. I podnaslov? A estranha e mágica história de Vivaldo Bonfim. Umetnost u nedostatku dokaza. Do you like music, Mr. Finch?